Welcome, dear students, to St. Xavier's School, Botad. Today, we will learn our chapter of Standard 5 EVS, that is, chapter number 3 Games and Exercise. Students, now let's move ahead. Most traditional or local Indian sports do not require expensive equipments. Now, what are equipments? जो गेम खेलने के लिए जो भी डिवाइस चाहिए हमें दैट इज़ नॉन एज इक्विपमेंट्स. बट जो भी हमारी ट्रेडिशनल या लोकल इंडियन स्पोर्ट्स है उसके लिए बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव इक्विपमेंट्स वी डोंट नीड. ओके, सो लेट्स रीड अबाउट सम ऑफ द मोस्ट पॉपुलर वंस. कबड्डी इज़ नोन एज छेडुगुडू और हुतुतु इन साउथर्न इंडिया. साउथ इंडिया में कबड्डी का क्या नाम है? छेडुगुडू और हुतुतु. एंड इन ईस्टर्न इंडिया इट नेम इज़ फॉर women they call the kabaddi as chukit, and for men hadudu. The game is played between two teams, each of 12 players. The side winning the toss sends a rider. Okay, now what is meant by rider? I will explain you. Who enters the opponent's court saying kabaddi, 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 kabaddi. The riders aim to touch out one or more opposing players. Okay, so you can see in the picture, opponents means someone who compete against. Okay, and rider means a person who attacks. Okay, जो अटैक करता है दैट इज़ नोन एज राइडर. अंटर्स द ओपोनेंट्स. सी यहाँ पे जो बॉय है वो अटैक करने हैं, राइडर. वो एंटर्स द ओपोनेंट्स मीन्स समवन हु कम्पीट, उसके सामने फाइट करे. के कॉर्ट मीन्स प्लेइंग ग्राउंड. सेइंग कबड्डी कबड्डी कबड्डी. व्हाट सेज कबड्डी? राइडर. द राइडर्स एम इज़ टू टच आउट. राइडर्स का एम क्या होता है कि वो सामने वाली टीम में से टच करे मोर ओपोजिंग प्लेयर्स एंड रिटर्न टू हिज कोर्ट, और टच करके उसके अपने ग्राउंड में वापस जाना है इन वन ब्रीथ. द टीम्स प्ले अल्टरनेटली बिटवीन डिफेंस एंड ऑफेंस. डिफेंस मीन्स प्रोटेक्शन, प्रोटेक्ट भी करना है, और ऑफेंस अटैक भी करना है. ओके, दूसरों से बचना भी है और दूसरों पे अटैक भी करना है. Now Pachisi. The game of dice was first placed in the Mahabharata. In it, 4 players sit around a cross-shaped board and throw the dice or cowrie shells to see how many spaces they can move. It resembles the board game of Ludo. ये लूडो जैसा लग रहा है. Okay, it looks like Ludo. Kho in ancient. See, cowrie means the marine shells. जो कोडी होती है ना, that is known as cowrie. Kho in ancient times was played on rath or chariot and was known as rathera. All that the game requires is a small piece of rectangular land and 2 poles. See, खो में एक पर्सन जो पर्सन है वो ऑपोजिट साइड फेस करके बैठता है और जो एक प्लेयर होता है वो रनर होता है, दूसरा उसको पकड़ने वाला होता है. ओके, सो ओल्ड एज में क्या होता था, ये गेम रथ पे खेलते थे. ठीक है, और उसका नाम था रथेरा. रथ मीन्स चैरियट. Students, can you see the picture of kabaddi? Kabaddi is a contact team sport played between 2 teams of 7 players. The objective of the game is for a single player on offense, referred to a raider, okay, to run into opposing team half. Okay, now see how the raider tries to touch the players and how the opposite teams are. See, picture of Pachisi. Yeah, it's a cross and circle board game that originated in ancient India. Okay, it is also described in Mahabharata under the name of Pasa. Okay, it looks like a Ludo game, na? Okay, have you ever played Ludo games on board or on that mobile? See, this is a picture of cowrie.
marine shells which we get from the sea. Okay, in olden age they are using this cowrie to as a dice. Now this is the chariot. As we learn that in ancient time they are playing Kho on chariot. See, this is the picture of Kho. How they sit and one player is running and other is catching him. Okay. Shishya Parampara. In the olden days there were ashrams where disciples means, anybody knows? Disciples means students learnt their arts under the watchful eye of the guru. You must have heard the story of the Mahabharata. It was Guru Dronacharya who taught martial art to the Kauravas and the Pandavas in his ashram. In modern times, there are certain akharas and academies where martial art are taught. जी, आपने सुना होगा गुरु शिष्य परंपरा, जो पहले ओल्डन एज में क्या होता था, जो स्टूडेंट्स है, डिसिपल्स है, उनको वहाँ पर ही आश्रम में रहना होता था और फ्रॉम मॉर्निंग टू नाइट जो भी वर्क करते थे सब उन्हें कौन गाइड करता था? गुरु। ठीक, महाभारत अगर आपने देखी है तो यू डेफिनेटली you can know you know that what is Guru Shishya Parampara. Nowadays there are some akharas and academies where martial art are taught. Akharas are placed where wrestlers train under the direct supervision of gurus. The disciples stay with their teachers and follow the rules and basic training routine of the school while learning the art of game. They live a life of strict discipline. Okay? तो अखाड़ा में भी क्या होता है, जो स्टूडेंट है उनको वहाँ पे अपने टीचर के साथ रहना है और उनके रूल्स भी फॉलो करने हैं. ओके, और वहाँ पे बहुत ही स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन रहता है. Nowadays traditional methods of martial arts are being replaced by modern methods. Many practice from Western countries have been introduced. Okay, children even don't know the names of the local game or martial arts. They spend their free time either watching television or working on the computer. Children, this last two lines are for you. आपको बहुत सारी गेम्स के नाम भी नहीं पता होगे, ना ही कहीं आप खेले होगे. पूरा दिन आप सिर्फ मोबाइल और टीवी देखते हो ना. सो प्लीज़ स्पेंड सम टाइम्स टू प्ले ऑन द ग्राउंड. ग्राउंड में खेलने जाओ थोड़ी देर. ओके, नई नई गेम के बारे में जानो और वो खेलने जाओ ग्राउंड पे. समटाइम्स प्ले इंडोर गेम्स, समटाइम्स प्ले आउटडोर गेम्स, और जो मोबाइल और टीवी का टाइमिंग है वो कम कर डालो. ओके, see, can you see the Guru Shishya Parampara's picture, how they are learning from their gurus. Okay, it is the traditional parampara. Okay, it's described in Vedic culture and Hinduism and Jainism and Sikhism and Buddhism. Okay, and each parampara belongs to specific sampradaya. All the students have to stay in their Guru and Guru, okay, with in ashram. That is known as Guru Shishya Parampara. Look at the picture of akharas, how they are playing, doing other wrestling games. See, these are the equipments of the akharas. Okay, thank you.